الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبليان كينيا وردفتوتا دينا إسلاما ورج آية إسلام ما جلت رب كينيا ولين نغاي هند خيسان نجيني ربي بكا جرتنتي إسن هذا كابو الروانين الرادو بچوف ديمو هيما ربي كياتين إخلاص gabrichi tokko rabbii isaa wajjin maal qabaachuu qaba. Ikhlaasa jechuun dalagaa takka hogguu dalaydu fuula rabbii itti barbaaduuf hojjetuun fuuluma rabbii qofa ma'natuhu iccitii gabrichi rabbii isaa wajjin qabaachuu qabu. Dalagaan namaa waa sadi qabaachuu qabdi qeebalamuudhaaf. Tokkoffaa ikhlaasa qabaachuu qabdi. Wayta dalaydu ربي في دلقو قبض يو ربي في دلقين دلقان نما هم فودمتو ربي كينية نوهم سبحانه وتعالى نما دلقا ججبدو دلقي رسول ربي وقا دبتو عليه الصلاة والسلام ور دلقا ججبدو دلقي تقفان شهيدين لما فان نما قبيني يفيكين كون برسيسا علمي ربي برسيسي إرانوها سي رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال جدوب نبين كينيا عليه الصلاة والسلام قياك يا ما جرى كلا سدين تفول ربي درت لها تجي كدرا مال جا يا ربي كيا سيف جيتشان لولي وان الرجالة كنون دندن يلبوتي يا خراكي كيستي دبر يا ربي كيا جاجي ربي دوبا إچتي إساب بيكا أبو أتوانا فجتش اللولي أكا غوتا سنجي أنيف لولتي مكان كي دبتامي غوتم ما تيسيها سواني يرون دبري أنا براهمان قبدو فجروه على وجهه غرى جهنم فولي سرتي شروي سجاج ربي سبحانه وتعالى كلام فا أرجاد كوان كي نهند فتات يا ربي أنسيف جتشان كبينيك يهندك النبر ربي نبيك سبحان الله أبو أتناف جتش كبينيك إنكنيني akka arjaa sinjaaniif kennite gurri kee duniyaa gubbatti deeme arra ammoo nabiraahuma takka argachuu hin dandeessu fuula isaa irratti karaa jahannam shorroo isaa jaaja rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kaanoo ilmii barsiise kitaaba rabbiiti dhaalaa anbiyaa tahee kitaaba barsiisaa tahe laakiin jahannamitti guyyaa qiyaamaa dirree maasharitti rabbii walitti dhufan rabbiin gaafata maal dalayt bar yaa rabbi haga tokko barnoota irratti hin fixe haga tokko barachuu irratti hin fixe barsiisuu irratti hin fixe umrii kiyya kitaaba kee keessatti hin dulloome aboo gaafa barattullee naaf hin baran gaafa barsiiftullee naaf hin baran naaf hin barsiif haa sheeka siin je'aniif akkas dalayde arragaa maqaan kee sheeka je'anii sheekummaa duniyaa gubbatti argatte Allah yawma tubla saraa'ir guyyaa wanni qoma keessaa qoratamtu guyyaan kun subhaanallah يوم يقوم الناس لرب العالمين قيانا مني هندي فول ربي دولتي والكتاية دابت قيانا مني دچينا كتفر والليس سان كيسا كران قران تقلني نفني مالي دواتان تقلني نفني إجتي إسان دوران رويسان تو أرى ربي دولتي دريبه سبحان الله أبو نافجة چمبر سيمني نافجة چمبرني دي ماتي مكان كيشي كجاني سيماني كرا جهنم شروي ساجج ربي سبحانه وتعالى. إخوتي في الله أنا في سن الله أجارني الله وإياكم دلقات تينيا نما غرسيفة الرا أنا في سن الله ربنا جانوها باسدوبا مي إخلاصني أكبتي كتير إخلاص يجتون رسول ربي وقا دبت إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم دلقان كل لني قلبي كيس جروفي دلقا ولدتك انداو قبل دلقان إخلاصني برنجر معنى قبل إخلاصني هجيم برنجر معنى قبل تناف دلقاتين يا ربي كل ليسوا قبنا الإخلاص ينجيك في الدنيا والآخرة دنياتنا في دنياتنا قبلت آخرة التي نجاسي باس نبي كينيا صلى الله عليه وسلم حديث بكما وديس كذا تأكي رسول ربي صلى الله عليه وسلم كان 3 نفر ممن كان قبلكم
جماعة سدي جرا ورا إسندورة دبررا نما سدي كأجائبا مال دلقان جركون مال دلقان سبحان الله كرا ديمن osoo deeman roobni isaanitti roobe Allah roobni hoggaa isaanitti roobe rakkatanii godatti dheeysan musaafira gaara keessa deeman rooba gaaratti godatti dheeysan dhagaan gaararraa gara kaasee rabbiin aalamaa ka iccitii isaanii beeku dhagaan gara gaggalaa dhuftee hulaan isaanitti cufamte rabbii fi goda sanii fi isaan sadee waliin jiru malee nam tokko illee isaan quban qabu jechuudha subhaanallah jarri sadeenuun ilaalan karaa isaanitti cufamanii argan dhagaan humna isaaniitii ol tahuu ni argan akki tahan hin jiru duuba rakkatanii rakkoon isaan mudatte duuba aboo jara keenya mee nu sadeenuu waan rabbii wajjiin duraan iccitii qabnu arra baafnee dalagaa teenyaan rabbitti tafaa'ula tawassulaata seennee rabbii keenya akka itti nu baasu haa barbaannu hayyee jee tokko jalqabi jaaniin tokkoon yaa rabbi ani jee tokko isaan keessa yaa rabbii kiyya ani intala takka jira gaafa isiin heerumin dur jaalachaatiin ture irra jaalatamtuu dubartii duniyaa tana gubbatti argamteeti ta qalbii tiyya waggaa isii arguuf yaadadhullee handhulfachuu hin dandeenye duuba isiisanin gaafadhee haalli naan mijjannee namni biraa fuudhe zamanni rakkoo tokko dhufe beelti hamtuun takka buute ani abbaa qabeenyaati naggaadeedha miciyyoon sun rakkattee fuula kiyya dhaabbatte haadha ilmaaniiti ilmaan irratti beeloynaan aboo yaaboo aniin kun haadha ilmaaniiti nagartaa rakkadhe homa takka arraan tana waan ilmaan nyaachisuun qabu ilmaan tumananatti boo'u jira mee furmaanni kiyya maal mallaqa naa kenni rabbiif jecha rakkoo tana dabarsi na gargaari jetteeni bar inni ibiddi jaalalaa ka dur waan itti jiruuf maal jeen ani akkasiimi mallaqa hagana sii kennu irratti sitti ida'amee takka hamtu sitti dalagu irratti naaf si jidduu qulqulleessi karaa naa bani naaf kenni waan barbaadisan naa godhii jeen namni rakkate gaa rakkoo irrattuu akhiraa warra jedhanii akka taatu dhabnaan hayyee kuma barbaadisanuu argadhu garuu mallaqa naa kenni jettee walii galan hoggaa bakka itti hamtuu dalagu san dhufee wajjiin ciisuudhaaf haala mijjeeffate wajjiin hin ciisa jee miciyyoon nama akkaan rabbi sodaatu hollatte akkana jetteen isa jala if gubbatti ilaalte aboo fattaqillah aboo ittaqillaha rabbi sodaadhu waan kana karaa rabbi sii godheen mahalaal sii godheen maleen dalagin karaan kun karaa rabbiin haraam godhe aboo ittaqullah jetteeni bar hoggaa isii hollattu arge innilleen rifate mallaqa sanillee diinaara 500 akkasumatti dhiiseef isillee waa badiisan ittiin dalayin yaa rabbi yoonin dhugumaan sodaateetiif waan san gaafsan eega achi gaye bakka san gaye bakka tana yaadadha bakki jabduun bakka tana sodaateetiif rabbii kiyya waan san isiin ittaqillah jennaan si sodaadhee ka dhiisu taate yaa rabbi dhagaa kana nurraa hulaa tana nurraa bani jedhu dhagaan ni sosso'e laakiin bahuu hin dandeenye qooda jara lamaanittu hafe iccitii tana isumaa fi rabbii caalamaa qofa beeka iccitii baase iccitiin tun ikhlaasa jechuudha ka biraattu dhufe yaa rabbi ani ammoo rabbii kiyya haadha abbaan qabaa haadhaaf abbaan kiyya namalee joolleen qabaa haadhaaf abbaa kiyya hedduun tola itti oola amala kiyyarra yoo haadhaaf abbaan kiyya nyaatanii dhugan malee joollee tiyya nyaachisu horii hoggaan elme haadhaaf abbaa kiyya dhiiseetiin joollee san obaasee eega isaan quufan booda haadhaaf joollee tiyya san obaasa ammoo guyyaa tokko akka tasaatti horiin osoo deemu karaan naan fagaatee natti dukkanaa'ee gandummaan kiyya guutuun osoo na eegan rafanii haadhaaf abbaan kiyya hoggaa dhufan rafan beelaan rafanii ani hoggaaniifin gaala waan san elme haadhaaf abbaa kiyya osoo hin dhuyne isiin obaasu jee osoo joolleen tiyya na jala tetteessee natti boochu yaa baabaa kiyya isaan kana qaanfiidhaaf isaanii rafe hirriibarraa kaasuu qaanfadhee
isaanii beelaan jiru ilmaan kiyya obaasullee rabbii kiyya irraa qaanfadhe akkasitti osoo gubbaa dhaabbadhu ganama bariitee hoggaa isaan lafaa ka'an osoo ijoolleen tiyya beelaana jalaa boochu ijoollee tiyya agabuu bulchee haadhaa fi abbaan kiyya dhuganii eegas haadhaaf abbaa kiyya eega quufan booda ilmaan kiyyatti ka kennu taat yaa rabbi yoo amrii tee godhuuf waan san ka dalagu taat goda kana rabbii kiyya nurraa kaasi jedhu subhaanallah mee ati waan hoggaa rakkatti rabbii wajji iccitii qabaadhu yaadadhu mee qabda yoo qabaatte maasha Allah dhagaan ammallee ni sosso'e laakiin ka'uu hin dandeenye tokko hafe jechuudha kun kasanirra ajaa'ibaati yaa rabbi an Allahu akbar yaa rabbi an gabrootan qabaa kuulii namni naa dalaga qabeenya guddan qaba oorruu tiyya na bira dalagaa oolanii guyyaa tokko suguda takka takkaan isaan dalaysiisee jee hunda isaanii wayta galgalli geessee qoodee fi aboo namu waan baaftan fudhadhaa jee tokko narratti tuffatee jee narratti tuffatee ani boo ajriin tiyya akkamitti suguda tokko didee jee narratti waytama inni dideen akka godhu dhabee if birattin qabe ani fudhadhu jee na biraa deeme ani ammoo qabeenya isaa sannin tirfeeyseef suguda san gurguree suguda biraatiin bitee osoo naggaaduuf horii hedduu isaa walitti qabe je gabroota gaala loon waan qabeenya ta'e hunda walitti qabeef je amata hedduu booda turee namni dafa fiin dagatu gaafa kaannatti dhufe aboo gabricha rabbii qabeenya kiyya kagaaf kaan tuffadhee si biratti dhiise san naa kenni naan jeeje aboo maal jet qabeenya kiyya kagaafa dur kuulii tiyya naa kenniya yaaboo kuuliin teeni guddattee waan haga dursanii miti horiin ati gartu kun hundi keetii oofadhu aboo gabricha rabbii natti taphatta miskiinallee ta'u yaaboo natti hin taphatini naa kenniya wallaahi sitti hin taphadhu horiin kun hundi keetii suguda tokkichatanii hin tirfeessee naggaadee sii tolche deemiiti horii kana hunda kaafadhu deemi jeenje subhaanallah kaafatee oofate duuba gabroota gaala loon waan horii ta'e hunda wali qabee oofate je yaa rab yooniin sodaateetiif waan namichi na biratti dhiise san ka akkas godhee silaa suguduma tokkoon boodarra galchuufii qaba qabeenya ati malee namni biraan hin beeyne isaa naggaadee tirfeessee fuuluma kee barbaadaaf akkas godhe yaa rabbi goda kana keessaa nu baasi jedhu subhaanallah dhagaan godarraa garagalte jedhuuba gadi gangalatte bahanii deeman duuba iccitii tana nabii keenyatu nuu hime alayhi salaatu wassalaam rasuula keenyatu nuu hime sallallahu alayhi wasallam namni ikhlaasa qabu duniyaa tana gubballetti aakhiralletti najaaba mee yaabboleessa islaamaa osoo rakkoon akkasii si mudate osoo atii markaba yaabbatu markabni siin bade osoo sihii karaa deemu bilee wahii buutee bakka namni siin jirre dhayte rabbii kee wajjiin iccitiin ati qabdu maal fakkaatti aniif hin qabu isin yoo qabaattan mee if herrega anaaf isinillee warra rabbiin ikhlaasan dalagaa isaanii bareechise rabbiin haa godhu jechaadha dhaamsa kiyya ka waa'ee ikhlaasa hadiituma kanaan hin xumuraa hanga sagantaa biraatii wal garrutti wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh